Puilano hambai sini takuk hukma thumnai rongno जों tini media rongno ringmani karon obo nongkha thanai 23 tarik ani dara dilip je jail khana o oko suicide ongmo hino जों jena harwi samung khaimani bisingo abo tini 13 din bini tangkha hingke aboni bising 13 din tangkha rangri kwrwi phano takuk bukuk ba hinui kosto mosto ke bunyoro khoksa khoknai bikha ko khangno जों o samungno ma khlaijata lukurokno kok kwcharno muchung obono naidi bini to bwsabo chwrai chwrai jak khorok bwrui norok nugui mankhana yang basui bo sak sori hamya hingke bo to tabuk o chwrai chwrai rok bongni tabuk kuno tangui twisai manani bongni kuno oko kwrwi kho ga buma hinui tongjakmani bo belai no sak sori hamya ga chwrai rok sabo bongno tudul sinai abo belai no oko ta wanajakta chwng bini kaka songoi jelo thwimani to abo chwngno police rok phone khaikya chwng dodro kemno khobor wngya takuk bukuk simano thanglaijakha kosto mosto khai gai aboni bisingo je chwng nuguikha bono chwngno thangui khulogoi khulogmani yagulo thangui nugui mani chwng auto sorijak abo toilet bisingo chwng mano hingke borok ano rom rwkha aro je samung ar khaini masa tongo bo bai ako khe chwng khengui ambulance rwgui twlang aro je bishalgor hospital o postmortem khaimani yagol khe chwngno yakara hoka hingke chwngba kuno o lama rokno siyaba haino je postmortem khaijak ligi lagayam haikhe no chwng no kaisa mokol muktui sogori ma phailaikhai chwng afuru obo kuno dino bo saichung wngui maya ang abo ekdom 100% guarantee rwui mano bo abo saichung gana hinui ang abo kuno bwkha uansukgui maya ekdom no duku nangkha chwng nok nukthungni bagui bo tabuk 10 bochor ni kisa sakasa tongkha hingke tai 2 bochor se tongkhio yoknani bo aboni bisingo tabuk omhai hingke yang bihik bwsabo bongno nasing tongjakmani bufuro phaino hinui asai tongmani bongni tabuk kuno asajaknai kwrwi haisi ga chwrai rok bongni no borok saboni tuidul wngmai borok tabuk yok sinai abo belai no duku nango bo aswk thwuinai jar hingke taisa swkang no thwikyamo hingke abo je tabuk thwuimani je borok rangri kisa misa chubanai samani kisa misa rangri borok jail ni hoite chubanai okonai hinui samani abo chwng khok sabono maya hingke abo tam bomhai karon tong abo chwng kisa je thangnai himnai koto kisu ukurunai rokno chwng poijao tamo khe bongno justice ba kisa phano bwsarokni bagui tamo bini chwrai khorok bwrui chwla kwtham bwrui masa hingke borok belai no birma no haisi ekdom no nukung choliya borok o amchani MLA MDC abo kuno phai naiphaio ko aboni bagui bongno bo kaisa khoboknai ani je nok tabuk chwrai rokni bwkhaktwi ang koboknai abono kok hingke to abo sanani thaga hingke to chwng parani portibasi hisabai abono chwng to saichung suicide wngmani hinui to chwng uansukgui maya karon hingke tamo himale aswk bochor kwbangma 10 bochor sini tongkha hingke 1-2 bochoro no bo wngnaijak hingke afro remand hinui police remand hinui tongna koto kisa wngui tongna hingke ah somayo no bini bektigoto bo wngnaijak hingke saichung suicide wngmani dorgar wngjakta ani je bektigoto babe hingke ta karon hingke to tabuk tai 2 bochor se hinui khwnamani jang hingke ah khwnamani bisingo to 2 bochor ba to paisi tongkha 10 bochor wngui tongkha hingke 10 bochoro se bo aswk kosto no soi phaikha hingke 2 bochorni bisingo bo ang jano rwani hinui ang bektigoto babe to ang uansukgui maya ta para portibasi hisabai karon hingke angkhe obono naio karon justice nango para je
प्रतिभा tong jasting nango karon जों tai 2 bosor ba जों mannai chini borong manphinai মানে asa kotor khe tong bini besama brino जों naibo tong সময়ও bini thagun nayo সময়ও bini nana nayo जों प्रतिभा gram प्रतिभा si nayo kuno kisu khangkhe जों naikolin tongo bophakrengoi karon जों tai 2 bosor ni naisingmon bisingo obo hai situation no sogui hongkhe जों abo police ni thai no angkhe naita chaya karon ani borok obo hai khe nani kok wngjakya ta ani je matter hongkhe ang wngjakya ta karon je kono poristiti ni phano borok wngui mankha na karon 2 bosoro to ase pressure se lai phaikha o kisisa muksa antini karasa laithini to nosto wngnani kok wngjakya ta abono जों parani borok cheri nainani bagui jotono no koyo haisi tamo chini takarajula MLA sir Biswajit Kolai wngthang tamo chini oko bubagara handi जों bubagara no bo koi hornai jotuku je mansak tobo khe जों 4 jona chwraino to buinugya जों parani borok daily no akhino nugui tongo chini dukhu tongo bisi benongkhe bini bwsarokni no kwcharmung tabuk tui sikar nango chana nungno nango ADC hapangno abono kwcharnai ang jotuku mansa chubathang school ni bagui free bui English medium porima hai obo hai kane English medium o borokno kaham pitho ke chini ADC hapang khlairana ningthung obono जों para प्रतिभा si ningui kwcharmung kaisa tongnai oboni ta hambai।